Aneno kit ma kiketo ki Rwot i ot kwede. Aneno moo obedo kunnu kitye ki kom Rwot ki daker. Rwot obedo i wi laa, bul obedo tye i nyime kenyo. Jami eni weng aromo waco ni aneno ci gak ni practical, theory-ne pe angeyo. Ci kong dong ititte wa i leb acoli ngo mutimme nu? Ka dong dano tye ka mito mini kwogo, kwogo en aye bedo ki yweka. Imini ni ibed ngat muywek. Dano tiyo ki en laa kwac ma in ineno nyuto ni in pe idano me tuko tuko. En aye weko kimiyo gin-ni bedo boti. Mukene giromo mini iruko aruka macalo cati, cati pa cwali kilwongo ni kol iromo ruko En leb pa layeng ngwec ni awod kol matar. Ka iruko kol romo bedo kol gunya, kol ogwang nwai. Kol kwac, ento kol kwaci pe itye kwede nyuto ni in dano ma oteka. Wun wunen kol kwacca. Ok, now, gin ma obedo ka timme lawor-ni en ni kit me cako waco ni moo obedo jami ma kweyo gin mo keken. Ka ineno labolle kadi pyem eni ma otwo ni gek-ki. Ka in ionyo moo i kome, kweko. Dok dugo yomo. Dugo ma yomo. Calo bongo. Co, i kit pa Rwot, Rwot bedo pe bedo dano mager, me weko en obed mamwol, myero acel guti ki moo. Kadi wa latin matitidi ma lakoko ma kok adada, ka in ilwoko latin tii ki moo, ka idunyo ki moo, latin nino naka ityeko ticce weng. Co wek en obed moo okweyo ni yoyo iwiny ka nongo kitye ka wirne iwinyo ni okwe ci okwe okwene yoyo ko obedo ma yom dano tye ka lamo kit maber ma myero en obed kwede i anyim co me yubo en me kwer madit diki maca en aye acakkine kicako en ki moo moo nyim. Diki ma ka dong gikato en woko, gibitiyo ki pala bene girubo ki moo. Ka pe kitiyo ki moo nyo ci giromo tiyo ki moo ya. Jo ma ka ma ya pe ganggi gin tiyo ki moo nyim. Co ka itiyo ki moo ya ber ducu rom pien ni moo kirubo ki pala ci kijwayo i kome meno me kwonge dong adada. Ma lapenyo diki man dok pud ibipenyo ni pingo kiketo moo i pala-ni. Pala obedo gikwonge mo ma ka kiwiro in ki pala, pala rangine kwar, remo wek in ibed dano ma diki maco pe timo aram i kom dano ingeyo kit me gwoko mar maber i kom marac kadi kitimi rac ma nini. Rwot pe daa, Rwot bene pe kwane atata, Rwot pe timo kit jami mo keken, en kite nongo kimito ni en myero obed kwede eno. Weko ca ma nongo dong gimito cwalo en i ot eno-ni, kitiyo ki kare nongo ni wek en obed mukwe ni yoy, oweko kiketo moo moo ni kidunyo ki kwede gin ki min ode. Jami ma ladit owaco ni ducu timme pi tyen lok kit ma winyo en otito. Kwogo ma en owaco ni aye obedo yweka, woro en, ma dong en macalo Rwot omyero dano guwor matek ki jami ma nongo lwak omini en doko mege i te ker ma ka en otimo bal mogo tye bal mogo ma weko en a ki i ker pien man cwak pa lwak. Kwanyo. Kwanyo. Eh, kwanyo. Kete ni ka oneko Ka dano. oneko dano kikwanyo. Omiyo latinne mo. Eh, Eh, kineno kikwanyo ni ngat okwanyo. kene. Ah, Eno-nu Rwot obedo dano ma dong nongo lok mapol ojuko juko en myero awacci juko en lok mapol bedo Rwot pe bedo latic pa dano pe mito ni kicim wange bul bul en ma kiwaco ni bul pa Rwot-ti bul pa lwak ka bul-le okok ma dano aye ogoyo nyo ka Rwot ogoyo i kare-ni nyo naka i kare macon ci dano ma cen myero guringi message matek eno bul okok gang Ma Rwot nyutti bul eni kok malongo mada. Ma kok kene-ni Ka tye kok kene kok eno mot. kok pe lok ma nongo gin atima maber calo man dong okok wange Nino ca okok wang aryo adek-ki, lawor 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 okok kicel kok kene meno pe ineno ni gin Nongo kok nini? kok kene ti Obedo kene kok ti. Meno Ento pe romo kok ma aneno. Ma iwinyo in awinya tye iye. dong ka ka nongo lawor in ibedo kany ni iwinyo. Ca mo okok. Eh, ca ma wan tye ka keny i bur koko ma nongo nongo dano wa iwu dok okoko bene. Ci ka kigoyo agoya. Jal ka aneno gin-ni wac, ci nongo cik romo ye ni akwako. Bul in pe gudo. Wan Ka in gukwero igudo ata, Dul alor. ki tum atuma. Bali-o. Ci bul ka okok ma nongo dano aye ogoyo, ma Rwot ma Rwot ogoyo ci wan lukwena wagoyo pe lwongo dano nongo lok mo tye ci dano en neno tye calo mecec tye calo cim dano bino mapol ka niang pingo bul okok gar Rwot pingo Rwot ogoyo bul meno nongo twon kwogo madit pien Rwot aye dong tye loyo lwakke-ni. Ka bul okok ma bulle, winy ngene ni man pe bul mo me gang, pe me rok ci obino, ci dano a ka pol co kwanyo gin, kwanyo bul, lodi bul me cito ka tuko bwolo kuca. Mon kwanyo pogo ma gujako gicito kwede nikiniki gang a Rwot. Gicito ka winyo nga tye kenyo. Co go bwolagi o, mon pedo ka cut, gimyelo gang a Rwot. Rwot dong loko lokke gin omiyo en egoyo bul. Pe girweyo dano arweya. Lapenyo tye kuman, Ka calo dano ma a ki kaka mukene, calo an aa ki Alur mo ci abino agudo gin mo tye time i kome bene. Ee, eni dong time i komi dong neni macalo larok aye dong romo gengi pe nywal ka ma in laco-ni iromo bedo ki dako maber adada latin pe weko idoko lalur naka ibino ikwayo kica. Pingo gin imono pingo ki dong peny dong pingo gin imaro yelo lok man ni man wod man wodi wek dano nongo weko Ka dano wii gudingo ka kenyo ti twon gate mo ma ka Lubanga opwodi ki kenyo ci nongo cwinyi dong cwer me Poto agikki. dano. Ento ka dong ngata dong pe mito go. Ka ngano pe mito nongo mine dok pwod mukene. Nyuto en yenyo gin ma myero ocwe iye. Eh, myero iyi bene ocwe, iyi cwer iye. Now, keti ka calo ngat pe ogudo bul ki miti mo ma calo miti mapat, calo me oyore ayora oyokke kede. Oyore ayora ma pe oneno. Ma pe oneno. Eh, bino kwayo kica neko nyok macol. Eh, kimoyo kikome. Ka bene dong ojalo ka okwero dong timo nongo despise ni en dong pe neno cito adwogi ne en dong bingeyo lacen. Atye ki lapeny mo Bul pe gituko. I kwer ma lawor aryo mubedo atime-ni, oneno en ma kuca i abila ki ma dong kany eni-ni. I kwer eno-ni, Rwot ki daker ki jo ma i ngete weng kilonyogio dong ma kikogi nono. Kilonyogi pi kwer aryo-ni weng, gang ki abila pi tyen lok mene? Giketo woro madit i nyim Lubanga, Lubanga pa kwarogi yam gibedo ki. teno wek wek ibed ma ileng pe dok ibed me nyo batata war bene ikwanyo ki tyeni. Ka in ibedo ka neno gini nen calo gin acwali timo ni pe bor ki Old Testament ma i Baibul. Cilam cilam Naka style. jo can neno gubedo ka timo jo Icrael i kom bed timo pud tomo iye ni, Ka in io ka ka mo ka dog abila, ilonyo war ki tyeni, pien kenyo nongo kany itye kwede. A bene wek inge ni ada in ibino ki woro, pe icito ki bongo i kori. Meno nyuto woro bot ladit loyo ma malo madit. Nongo itye ka mito medo mo no. Eni-ni bedo lonye, in dong kilonyi macalo Rwot kilonyo oko kitye ka lonyo. En woro gin ca-ni ruk, ruk me wi lobo-ni eni-ni macalo ruk me deyo mukene-ni pe cito kwede i nyim abila ma kikwero wa gin me loyo. En omyero gin oruk loo ento mere nongo dong pe tye ka timme. War pe cito kwede myero icit ki piny nono an kwer eni ineno war mo kiyubo woro eni ilwongo ni woro dwel kiyubo eno dong kitiyo kwede me ciko kwere ma pe ni me ciko kwere ki kany ma pe ni war kati kono war ma nongo welle tye ciling adi i te lok macon ki abila ma ocako neno ma nene ocito ka neno obedo ka wot bene mako calle eno obedo abila tipo pa jo madongo tye iye wa kombeddi wan obedo obedo i kin abila madongo ma weko bul kok pien tye jami ma tye i bul kenyo tye ma pe yot ci oweko i kwer pa coli onyo i deyo pa coli mito ni ka icito i nyim abila madit kumeno pe ni ideye ki bongo iye polle bedo ki kodi nono dong kiwore pi kit ma piny odongo-ni bedo ki bongo mo matidi eno pi deyo pa coli cik pe mito ni icit mere ki bongo ni ideyo icit ki kodi.